Okwa nigo kwarure gochia ase abarai bare ebirogo naboigo abwo bakorigia ebirogo ao ime y'ense ya Kenya koraria omorembe chingaki bagokora siasa chiabo. Bagokwana ase ekanisa ye rigo egotoka egwori ya bombaba borabwo ensemo y'ebunge ya Bomachoge barabwo nigo abarai b'ekanisa bagikirie ebikoro bi'abarai kobeka chiburaburu chingaki bagokora siasa na koboria abarai abwo gotiga gotumeka abasae bobe ase okoburukania emesangerekano ya gesiasa. Bono yarigirie kororekana ng'a kera omonto nabo abwate obotobu naende akorigia buna omonto obwate endamwamu, okoramana, eriomana. In fact egento naye ocha gosaba, abarai baito korwa igoro gocha nse, oborai Nyasaye okorwa. Buna abarai twasetiri the battle ground, ebe opposition. ebe alternative opposition, ebe Linda Mwananchi, na abare egovernment. Tiga totige chisegi, totware omorembe. Ningependa kujulisha serikali kuwa tuache kutumia vijana wetu vibaya kwa ajili ya kisiasa na hapo ndipo tunapoteza vijana wengi katika kisiasa. Katika serikali yetu ya Kenya kuu na ya county pia tungependa kuwaambia kuwa tuache kutumia vijana vibaya kwa kisiasa ili tuweze kujinufaisha sisi kama viongozi. Kwa hiyo kama viongozi tutumie vijana wetu vizuri na kupata maarifa na ili waweze kujiendeleza katika maisha. Barabwo ase barabwo, nderie nario abana aba babo baranyore bakoigora esukuru enga ewiki egocha, batoke nabarabwo bakoenda chisukuru. Tari igo rioka, batware omorembe ase omopaka, baigwane barabwo ase barabwo, kera omonto anyore enibo yaye ere Esumaasai. Eserekari tobwate bono yatwarire obokong'u obonene mono. Inwe moyanchete mokagete ne round eye buna mwanya komwaka chibesa, kumbe mwagachete chibesa, mokomwaka buna chingoko chikoruterwa ebituma, goitaria oborai mokorigia oborai Nyasaye okorua, onye kwabetera nkoirana ore ekerogo ekeno irana igoro ya Nyasaye. Lakini aye oigenete ng'a nobwate chimilioni monya komwaga kera ase kera ase na nogosera. Intwe kare ntwabwate amang'ana agosera ekero tiba abachumba benkori y'ebirogo, gotwenkwaba mwengoakera chikura bosa. Lakini bono mwayanchire, lakini totang'oa nyinyi yote kama onye noyio baria baigenete na nkoirana more nkoirana more. Intwe tobwate amachibu, buna tokobairania, buna togochora abayia. Igo toche tobwate egento gekorokwa twaborigwe abanto chibesa tokore kende gionsi tochandegete tokumete ase togochama gochia. Naende chisegi chinde chiatokire bomani, echi twarora na dalili ya mvua ni mawingu. Iga ebinto chisegi echi abanto.